Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf golo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 21 tarík Maaric, 2025, cúkkurbar. Duniya bérot asé dé tamam nosóli asóli Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor Rohingya koumi, koumiyotor uore. Foila hóbor óiye dé, Rohingya zati ibá bicí jazbadi koum. Ar Rohingya zatir maacera mazé honikka zodi aré hók hotáre bicí norom leheja loi bicí cóñço gorí hoódde óile honikka kobul nogoré. Mogor misá hotáre dhoóñr gorí awaz diyaré hoódde óile, aró zodi zútha hotá híanoré Ingilíc, Bormís, oinno lenguec loiyaré hoiyé dé óile, leikké dé óile, aró bicí yekin raké. Yián óiye dé Rohingya koumor maacerar hálot. Dui lomboror hóbor óiye dé, hodún maincé dúkare endilla etemad, biccácor sáñte de dé, tuáñttu buzónot aibó dé, hákikot yián hén hoói híanoré hákikot mani loibá, asól hákikotor torof tuñí talacó nogoríba, endilla etemad biccácor sáñte dúkare de. Ehóno Rohingya koumor uore endilla hodún dúka der, endilla hodún hálot ói zargói, ziín hákikot hían hén hoói aró zone tuñí aññí honikka hákikotor torof talacó nogorír, kiyólla endilla etemador sáñte, endilla politically, logically, psychologically endilla goríyaré dúka ókkol der, national, international, yárbaade somajor bútore, koumor bútore, ehón ehón Rohingya koumor uore dúka sairó dhákottú dedde yián adiyar zoruri hóbor. Yárbaade tin lomboror hóbor óiye dé, faní zeto hosora óibo goi, oinno ibár mazé zorur hamot aiyé. Motolob, Rohingya koumor bútore nizor zati bái, nizor koumi bái zeto hóraf óibo goi, mogor boddin ducmonor mukabelar mazé zorur hamot aiyé. Ezzone arezzonoré kotol gorí, kún gorí, ducmoni hásil goríbolla fúra félaileyó, mogor nuksani ódode nizor. Yíaiyó somajor bútore endilla hodún hálot ókkol ór, ziín kiyamot aiyé fán foijjonto zodi buzónot aiyé dé óile afsús goilleyó yíanor honódin faida wapes louthi nuaibó. Hétolla kaid ókkole hoiyé dé, tuáñr koumor bútore zibá bahádur behétor manúic asé, híbare honódin tuñí kotol nogoríba, íbare fúrai nofélaibá. Zodi fúra félodde óile tuáñr muúntu asé dé tuáñr ducmonor, tuáñr geir koumor ducmonir zibá kutta asé, híte foijjonto bak boni zaibogói. Hétuúnot tuáñttu ehsas óibo. Yíaiyó Rohingyar somajor bútore aste aste endilla hálot ókkol aizargói, ziyán muúmikká 1000 bosór zodi Rohingya zatiye háyat fadde óile, duniyait ojud tákedde óile, honó dhoilla duniyar nokcár mazé ekkiní gorí icára basi tákibo dé. E hálotot din bodin Rohingya koum onorá añára foóñsir goi. Yárbaade arekkán bicí zoruri hóbor óiye dé, goto 17 taríkot Rohingya koumor koumi kaid, koumi lidar ar Rohingyar freedom fighteror commander tará hoyekzon dóra foriyaré baade lotiyaré duniyar Rohingya koumor uore nozoriya hondilla, yián kissú zanon nano foila zoruri. Foila cúrur mazé beggúnottú aró mehénnot gorí zar, yiánoré kamiyab gorí Rohingya zatire uggúa murda koum banaiyaré Mog Bormare háwala gorí dibolla nizor niyác nize loi fare dé girós no táiyaré Mog Borma girós boniyaré Rohingya koumoré hókumot gorí fare dé kessú basi kúsi táa dé endilla manúic híinoré háwala gorí dibolla endilla kucíc gorér, híba óiye dé 45 Right, duniyair human right organization hísafe mochúr, mogor politikor mazé zedún hás gorí Islamolla, Islamfobia hísafe ducmoni gorí zade éçe bútore foila lomboror mazé. Yárbaade dusra nombor óiye dé, hodún Rohingya koumor nami dami mochúr manúic ókkol ziín leadership, activist ar kessú ehónor young generationor youth ókkol, iín hodún mili zuliyaré endilla gorí mehénnot gorér, zendilla nizor decólla, nizor koumolla goittó bóliyaré, yaró 30 bosór age Ruáingga koume azadi fai zaito goi, héndilla goríyaré mehénnot ókkol gorér. Yárbaade tin lombóror mazé hodún Bormár decór midiya, BBC, RFA, VOA, DVB, iín hodún agelóti mochóhur midiya, ziínor fisóttu dec duniyai bicí asé. Yárbaade ar hodún Mogór midiya, ziín ehón ehón mamela yiánoré loiyaré age baçáibolla bicí kucíc ókkol gorér, héndilla hodún midiya. Yárbaade arekkán bicí zoruri hóbor, ehón ehón dec duniyai bórot ar hás gorí Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé endilla Ramzan Córifor woktór mazé hodún Ruáingga koumoré ebadot hísafe mokorror goijjá asé dé Islamor mazé dua, yían foijjonto goríbolla bóliyaré mouka goittó noder. Motolob, Ruáingga koumor somajor bútore gelde 16-17 tarík lóti eto boro ekkán perecani sódma hádesa óiye, ziyánor zoriya manúic 95% foijjonto duniyai bóror mazé behúc mikká, taajjub mikká, ya zobordós sódmar mazé fori giyé goi. Yíanoré hálka goríbolla kessú dua ókkol gorér, ze manúic ókkol gireftar óiye Bangladecót, ítarar reháiyilla Allar hañsé Ramzan Córifor mazé Allaye kobul goríyaré, tarár uore nosurot gabi óibolla bóliyaré, tarár reháiyilla yíanor uore foijjonto pabonti diyaré, kessú manúic ziín Bangladecór mazé hámica asé ar Ruáingga koumor uore kotole am, danga fosad, húna-húni loiyaré Ruáingga koumor bútore 24 gónta perecani raké dé, halotoré hóraf goré dé, héndilla hodún maincé ódode héndilla awaz di di, héndilla purpaganda gorí goríyaré kemor halotoré ar dec duniyair halotoré hóraf goríbolla kucíc gorér. Héndilla ekkán bicí zoruri hóbor dahá zar somajor bútore. Yárbaade arekkán bicí zoruri hóbor, 16-17 taríkor mamela yián loiyaré Bangladecót bicí bicí top show ókkol, lidar ar endilla rithaiyar militari jeneral ókkol, hókumotor profesar, ofisar ókkole gorédde asé. Éçe bútore beci issá ehón Bangladecór uore ze mamelagán óiye, yiánor reháiyilla bóliyaré firi rilis, Ruáinggar fridom faitar, ARSA r commander in chief héndilla hoói hoiyaré bicí bicí nuwa nuwa ekaunt ókkolóttu, héndilla dhoóñr dhoóñr midiya ókkolóttu, ar politician héndilla tamam tobkar Bangladecór maincé zendilla ekkán kucíc gorér, hé kucíc híyan dinottú dine age boçér bicí ór. Óit fare Allah tabarak wa taalaye Ruáingga nize nizolla nobáfedde óile, nize nizolla nohañdedde óile, oinno koum diyaré Allaye báfaibo hoiyé, hañdaibo hoiyé, yián ódode héndilla halot hísafe dahá zar. Yárbaade yó Ruáingga koumor bútore yó hom az hom duniyar hálot hísafe zahéri bahéri endilla pec aái nofaillé yó, mogor batini bútore taiyaré 95% foijjonto maincór bútore endilla ekkán sódma, endilla ekkán furani, endilla ekkán dorot ehsas óiye, mehsus óiye, ziyán ze ze duróttu asé duróttu hoói fare. Mogor endilla ekkán zaga nái ziyánor mazé zaiyaré zahér goríbolla. Zahér goijjé dé óile 2-5% ducmon ókkolé ducmoni gorí somajor mazé manúic ókkolóre cántit táito nodé. Yárbaade goto háilla arókkan risarc, arókkan endilla muhajiri Ruáingga kemor mazé public point of view, ehón zennán mamela óiye goto 16 tarík, 17 taríkor mazé Ruáinggar fridom faitaror kamandar ókkolór dhái zibá gireftar óiye, íbar mutallek yíanor mazé 95% foijjonto manúic ókkol bekerar sinta perecanit faiyé dé híyanor ekkán report, ziyán ehón hás gorí Bangladecór boro uggúa dipartmente zibá intelligence agency, hítara report yíanoré fai baade president office foijjonto foóñsaibar kucíc ókkol gorér. Motolob, 95% manúic kemor mazé Ruáinggar fridom faitaror uore yekin raké ar muhábbot raké dé, yíanoré risarc gorí faiyé dé híyano zana giyé. Ehón Arkanor Bormar hóbor battiri Ruáingga koumor zubanottú hoón bilkúl zorurot no. Kiyólla? Duniyar tarikor mazé uggúa zinda maincór zoriya uggúa guñça murda koumor nam baki táke. Fúnoiya buzíya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.